Ya, oke, kita lanjut lagi, guys, ya. Ini ibadah akan segera dimulai. Lako to matuangku sangsiuluran, bai melo ke tarapa' sola nasang, anta sita'tan misa' sola misa', anta pamulai te jona kamenomban pa'kurrean sumanga' langngan olona Puang Matua. Tu la tanai tanda sa'bi dio olona Puang Matua kumua inang liu kaboro', inang liu masuakan lako kita keluarga sisola to ma'rapu, landa' lako attu totemo te lan te ma'tangngallo totemo. Selamat pagi. Salam sejahtera bagi kita semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kukua tabe' lako olona Ibu Pendeta, Ibu Purpanem, Penatua, Diaken, laindena kombongan Jemaat Buntu Masakke, la bu'tunna duka jomai ba'tu pira-pira denominasi. Kukua tabe' lako to parengnge', torroan indo', torroan ambe', tabe' lako olona kita bati' Puang, tabe' lako tokoh pendidik, tokoh pemuda, sia kita mintu' sola nasang keluarga besar Tongkonan Tombang, tu rampo lan te inan tu la natanai pada-pada massola nasang sende pakadua lan pudi sia pakala'bi' tu diona sanganna Puang Matua. Tengkanna acara tu la tolai nassola nasang, iamote bungkaran kada, ma'penduanna kamenomban pa'kurrean sumanga', ma'pentallunna sangbuku kada sangpatikanna bisara jomai to ma'parenta, sitarru'na keluarga sesuai di dalam akta liturgi. Jadi denmo lan akta liturgi itu ungkapan hati dari keluarga. Sitarru'na istirahat na pa'paupu'. Na dolo la tamaki' kamenomban pa'pakatana. Sorry. Dolo la tamaki' kamenomban pa'kurrean sumanga'. Diben attu tu torroan to matuanta nene' datu lan ma'parapa' ba'tu mebala kollong. Na lako nene' datu disorongan attu. Situru' te kendekna allo. Sipanglola langnganna te panda ruma' to paonganan. Kipatibuka ulang randan dipudukki, kipatikoka kalu dende' lengko dililaki. Dikua kurre sumanga' langngan olona to tumampa rara'ta pole paraya te dao to kumombong bulawanta. Tontong umpassitararakki allo masakke, rupa madarinding. Padolo dio mai to, la kitole saba' dikua de siapa tu ma'parapa' lanna mebala kollong. Dikua tabe' olona te mai turiangna tongkonan layuk lolo sukandaurena esungan pa'kalandoan. Angga to dikasiri' mata bubunna, to dikabangnga' tondon turunanna, lindona bulan barrena allo, mintu' pekapuangan massola nasang. Tabe' olona te mai pa'kutanan ada' pa'paelean sangka'. To sikambi' te mai pi'pikan sumaniang, to sitaranak pa'tagarian sibalayan pa'kutanan ada' pa'paelean sangka'. Malute tasa'bu torroan to parengnge'. Tabe' olona angganna to siria aluk masero pindan sangka' mabase banawa. Dio mai ma'rupa-rupa pekaalukan. To unnindorang to unnamberan ma'rupa-rupa kombongan sallo'. Makalima'na Ibu Pendeta sisola mintu' majelis. Tabe' olona tokon patokona lembang bose tarapangna tondok. Ambe'na tau buda rannunna sanggamairi. Genteran to ma'parenta dio mai ma'rupa-rupa lenteran kaparentan. Tang dipasalana rinding, tang dipaleko'na manangnga banua. Angga kita to ma'limbu kaluku, lan te attu totemo. Kikua tarapa'pa, tama tanpa massola nasang. Kipogaukanpi te disanga kumua mebala kollong. Sirampunki sola nasang. Inde te tongkonan Tombang. Iamo tongkonan narandukan bala batu, naosokan tarongko malia. Gonggang to allo angina, kulla' mangka dipelendu'. Tongkonanna Gonggang. Apa lan te tongkonan iate sumusu tu ampo mammi'na, iamotu Saraba sola Padu. Susimoto tu garonto'na te tongkonan. Taurunganni ma'dokko totemo te. Iamote la kipamarorronganpa lako kita. Kumua ku umpalesso'ki' samayana, umpasundunki' misa' ada', sitetena te mai lan dolonga sallea' riri ba'tu tongkonan. Nasanga kada to dolota massedan pa'. Den duka tu tondok nakua ma'pasoro' to manarang. Dadi penggarontosanta totemo misa' tengkana ada'. Massedan pa', biasa duka tau nakua ma'pasoro' to manarang. Pakita to tau dadi undi ianna dikua to manarang. Bai menjurus tangnga'ta lako te mai to simalangka-langka passikolanna ba'tu to buda titelna. Pata'na susi to tuku pemahaman to manarang lan kadanna ada'. Iatu to manarang ke pa'kadanan ada', tukang ia, tukang kayu. Jadi kita to mangura tabellakanni tu ianna. Sitetena te ada' massedan pa' ba'tu ma'pasoro' to manarang. Battuananna disanga kumua mangkamo tu banua, bisamo dinai torro. Ungkaka'ki' kaleta ke te kita bua undinna rampanan kapa'. Ussappaki' tondon to batangta te kita ta'bi totemona basse situka'. Tu digente' to dadi undi. Kumua tang kita pa bua ka'kasallena, tang kita pa balimbing kalua'na te mai ia. Nene' manganna sangka' to dolo lentenan panikuan ampunna ada'. Kapoenan na bisara. Tapatarru' ri te kita to dadi undi. Kita te Toraya nakamali' pa'inaanta kumua, iate mai ada'na to dolota kenna tontong kasalle rengnge'na, kenna ra'dan bendan tana' saririnna, kenna ada'na tombonan pisik, kenna ada'na lullungan lumu. Sangadinna tontong tapatuo balo' lan tondok Toraya. Naurunganni den te mai kada to manarang nakua, ada' ri taditandai, sangka' tadikabang. Dadi kikua tae'ra nadipenombai, sangadinna tasipa' tangga' lan allo katuoanta. Kumua tontong tasipa' ada' bunga'na lan tondok Toraya disanga ada' mellao langi'. Tu natanan tallang nene' Pong Mula Tau Pong Tumbo Tolino. Tasipa' tangga' tu disanga ada' sanda pitunna. Ada' pitung riu, pitung lampa, pitung sa'bu, pitung ratu', pitung pulo, pitung lise', pitung pia. Lan mai banua Puan, lan mai lipu Salimbano, padang di Marinding Mengkendek. Ada'na nene' Tang Dilino, paleleanna nene' Buen Manik. Tasipa' tangga' massola nasang. Ada' sanda saratu', pemaliganna bilanganna. Tu nasea tinggi Puang Tamboro Langi', Puang Sandabili. Lan mai banua ditoke', lan mai tondok dianginni tongkonan Kandora. Tasipa' tangga' sola nasang. Ada'na padang di Sangalla', sangka'na basse tangngana. Tu tontong tipemporian manda' lan petuo tangnga lan tongkonan layu. Tipamarra' pamaki bintin lan pangluntean rara' lan nesungan pa'kalandoan. Tongkonan layu Kaero. Tu tontong duka dianna batu silambi' di sedan karangan siratuan. Lan mai tongkonan Na'pa. Lalanna mai tongkonan Dulang, tongkonan Buntu Tongko, tongkonan Suaya, tongkonan Solo, tontong tangga' lan lu allo katuoanta. La'bir tangga' tasipa' massola nasang. Tu ada' lan te padang di Tumanete. Tu dianna batu silambi' lan mai mintu' tongkonan kaparengngesan. Inde Tumanete. Dadi la susimo to tu pebala kollongta, la susimo pekulambu bamba penawanta. Tang sitiro lindo miki', tang silanta' kada-kada miki', tang la mekutana miki'. Lako to dolo tu lentongi te mai ada'. Apa iatu ada' malute ma'pakalolo, iatu ada' tae' natampa to sekongki', sangadinna den mani takamalingi, den mani takatumangngai. Malute tu ada' ma'pakalolo. Susi duka to. Iatu ada' tarundunan tatete malawang. Iatonna to dolota. Sitoe tinting sikande rodoan disanga aluk to dolo. Apa iate kita to dadi undi. Ada' tarundunan bulo, sitoe tintingmo aluk kasaranianta, alukna Puang Yesu, iamoto tu tapasiayo kalamba, tapasibarru barana' lan lu allo katuoanta. Belanna susimo tu sambenan kada. ada', tapasitoe tintingmo aluk kasaranianta. Dadi iamo pole to kikua, tarapa' torromo rokko, taramman koli-kolimo diong sita'tan lindo mairi', sikuan massola nasang. Na iatu ada' tapasitoe aluk kasarani, la nabendananmiki' Majelis Gereja Jemaat Kondoran, naanta'ki' lan passambayangan. Mari orang tua, Bapak Ibu, saudara-saudara sidang sukacita yang dikasihi Tuhan, mari dengan penuh syukur dan penuh sukacita kita menyatakan akan kasih Tuhan, penyertaan Tuhan yang senantiasa Tuhan nyatakan di tengah-tengah kehidupan kita. Olehnya itu, mari kita memuji Tuhan dari Kidung Jemaat 1. Haleluya, pujilah Allah yang agung. Haleluya, pujilah Allah yang agung, Maha Esa, dalam Kristus kita menang. Allah yang hidup, Bapa kekal, langit buana semesta, patut memuji kuasa-Nya. Karena berkat-Nya tak berhenti, limpah kasih-Nya tak terperi. Haleluya, pujilah Allah yang agung, Maha Esa. Dalam Kristus kita tenang, Allah yang hidup, Bapa kekal. Wahai dunia, soraklah, angkat suaramu, nyanyilah. Tabuhlah timpal dan gendang, iringi puji dalam tembang. Haleluya, pujilah Allah yang agung, Maha Esa. Dalam Kristus kita tenang, Allah yang hidup, Bapa kekal. Pertolongan kita adalah dalam nama Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Salam dari semua orang kudus kepada kamu. Kasih karunia Tuhan Yesus menuntun kita dalam ibadah ini. Kita akan mendengarkan kesaksian dari keluarga untuk menyaksikan kasih Tuhan, penyertaan Tuhan di dalam menjalani kehidupan ini, dan bagi keluarga atau dari keluarga yang akan menyampaikan, disilakan. Kurre sumanga' tu attu dibengkan lako kami keluarga. umparampai tu menggaronto'na kasirampunanta attu totemo lan inde te tongkonan Tombang. Bunga'na kikanasei mintu' rumpun keluarga besar tongkonan Tombang kumua iate tongkonan ma'din mangka marampa'mo digaragai belanna pa'tunduanna Puang Matua, mulai dari pemindahan tongkonan lama tahun 2023 bulan 11, kemudian peletakan batu pertama itu 1 Mei 2024 dan ma'pabendan pada tanggal 12 bulan 6 tahun 2024. Na attu totemo te bisamo dikua mangkamo te tongkonan belanna pa'kamaseanna Puang Matua, na siupu'na to natambai tu mintu' kita rapu tongkonan Tombang tu Ibu Pendeta sisola Majelis Gereja Jemaat Guntung Sakke na umpassambayangan kita syukuri tu mintu'na to. Na ia duka tu disyukuri tu kami dio te tongkonan Tombang. Tontong bangki pangandoan tu tomatuangki Nene' Andro, sola tomatuangki Nene' Ance, tomatuangki Nene' Lepri, na tomatuangki Nene' Pastor tu lan attu kamatuanna. Dipalaku duka na dipangandoan tu keluarga besar Nene' Erika di mana pun berada. Susi duka Nene' Gera lan kamatuanna, tontong duka kipalako na dipassambayangan sola nasang. Dan kami juga berharap dukungan doa untuk semua keluarga besar Tombang di mana pun berada dalam kehidupan mereka masing-masing, dan yang terlebih lagi rencana selanjutnya untuk keluarga besar Tombang dalam acara selanjutnya mengenai untuk tongkonan ini. Mohon juga didoakan untuk Octavianus Mantung dalam pekerjaannya di Nigeria, dan mohon doa juga untuk Nenek Pito sekeluarga, anak cucu di mana pun mereka berada. Ya, jadi itu yang mendasari pertemuan kita saat ini dan kita mohon dibawa dalam doa. Dan sebenarnya tomatuangki Nene' Andro tu la bendan pokadai te mintu'na te apa tang pakulle la bendan, jadi nasuana ungkele, wakkele, parampoi. Kurre sumanga'. Itulah kesaksian dari keluarga. Tuhan senantiasa memberkati. Kita akan bermazmur bersama-sama dari Mazmur 127 ayat 1 sampai 5. Mazmur 127 ayat 1 sampai 5. Nyanyian Ziarah Salomo. Jikalau bukan Tuhan yang membangun rumah, sia-sialah usaha orang yang membangunnya. Sia-sialah kamu bangun pagi-pagi dan duduk-duduk sampai jauh malam dan makan roti yang diperoleh dengan susah payah. Sesungguhnya anak-anak lelaki adalah milik pusaka daripada Tuhan. Seperti anak-anak panah di tangan pahlawan, berbahagialah orang yang telah membuat penuh tabung panahnya dengan semuanya itu. Torro la tabasa sia la tanannan tu kada maseroNa Puang Matua ri sangkamatu, mangka la talako ma'konduang sambayang. Kisanda tonganni, o Puang, tu mamase sia kaboro'Mi, tontong bang mempayan lan katuoangki. Ten dukamoto tu natanda sa'bi mintu' rapu kalua' lan te tongkonan Tombang. Kipada-pada mennolo dio oloMi lan te kamenomban kurrean sumanga' attu totemo. KadamMi la dipa'perangianan lan te tangnga-tangnga kaparannuangki. Mangakukan, o Puang, kumua kami te buda katangkalambiran dio kaleMi. La tangnga'ki, la buangan kadamMi. Iamorato, o Puang, la tae' senga'na sikirannuan la untunduikan, la mendengkan kakinaan sia kapaissanan, la umbattuananni kadamMi, pangngariMi. Sisolammo kami massola nasang, o Puang. Ammi tontong umpagari' tu sala budami, umpa'perangianni tu kadamMi lako kami. Belanna sadiakokan la umbasa sia la umbasa. Umpotete sanganNa Puangki Puang Yesu, kimangngando. Amin. KadanNa Puang Matua, Pa'pudian pasal 138. Pa'pudian pasal 138. La kubasa lan bahasa Indonesia, ikut Terjemahan Baru 2. Firman Tuhan demikian. Nyanyian syukur dalam kesesakan. Aku hendak bersyukur kepada-Mu dengan segenap hatiku dan bermazmur bagi-Mu di hadapan para ilah bangsa-bangsa. Aku hendak sujud ke arah bait-Mu yang kudus dan memuji nama-Mu oleh karena kasih dan kesetiaan-Mu, sebab Kau buat nama-Mu dan janji-Mu melebihi segala sesuatu. Pada hari aku berseru dan Kau menjawab aku dan menambahkan kekuatan dalam jiwaku. Hendaklah semua raja di bumi bersyukur kepada-Mu, ya Tuhan, sebab mereka telah mendengar janji dari mulut-Mu. Hendaklah mereka bernyanyi tentang jalan-jalan Tuhan, sebab besar kemuliaan Tuhan. Tuhan itu tinggi, tetapi Ia melihat orang yang hina. Orang yang sombong dikenal-Nya dari jauh. Engkau melindungi hidupku dari amarah musuhku. Engkau mengulurkan tangan-Mu dan tangan kanan-Mu menyelamatkan aku. Tuhan akan menyelesaikan segala-galanya bagiku. Ya Tuhan, kasih setia-Mu tetap untuk selama-lamanya. Janganlah Kau tinggalkan perbuatan tangan-Mu. Demikianlah firman Tuhan yang kedengaran di tengah-tengah kita, dan yang disebut berbahagia adalah semua yang mendengarkan firman Tuhan dengan setia dalam hidupnya serta memeliharanya. Shalom. Selamat berjumpa, selamat bersyukur bagi segenap keluarga Tongkonan Tombang yang boleh berkumpul pada siang hari ini. Pertanyaan awal untuk memahami firman Tuhan ini, mengapa kita bersyukur? Kurre sumanga'. Ianta dikutanai simisa'-misa' te, tantu iatu pebalinta ma'rupa-rupa. Karena alasan kita bersyukur, berterima kasih, itu berbeda-beda. Ianna dipekutanan lako mintu' to ma'rapu inde tongkonan Tombang, mengapa bersyukur? Kita sudah dengarkan bersama kesaksian keluarga yang telah disampaikan tadi. Alasan pertama keluarga bersyukur saat ini karena selesainya bangunan tongkonan Tombang dengan baik. Mangka marampa'mo te bangunan tongkonan diposara'. Hal lain yang disyukuri karena kemurahan dan kasih Tuhan bagi segenap rumpun keluarga, terlebih khusus bagi toruan tomatua lan te tongkonan, tu tontong siapa lan a'gan kamalaga-lagaran, moi raka na susimoto belanna matuamo, den raka na tang la sisonda situka' bangmo tu a'gan rampo lako kalena. Ma'ondonganna diona kamatotoran batang kale. Kadang matoto' ditiro, kadang oto ke malammai belanna faktor umur. Namun kita bersyukur bahwa hari ini beberapa dari orang tua kita yang disebutkan boleh duduk bersama-sama dengan kita. Semua disyukuri di hadapan Tuhan. Dan salah satu hal yang secara umum kita syukuri adalah dalam hidup ini, ketika doa dan harapan menjadi nyata. Dengkomi raka kamu tang ma'kurre sumanga' ke denni tu mianga'na, denni tu lanna penaammi, mipangngandoanni, na membua tu ianna tu dipangngandoanna. Ianna to untandai sia urrasakan pa'tunduan sia kamamasean, kumua mintu'-mintu'na lan te katuoanta tae' nadadi belanna kamabukuan sia kapaissanan sia kamanaranganta, simatari kamapassakkean dio mai Puang Matua, tantu ma'kurre sumanga'ki', bersyukurki'. Namun Bapak Ibu Saudara-saudara, bagaimana jika apa yang kita harapkan, apa yang kita doakan belum menjadi kenyataan? Ya, mungkin kita akan mengatakan bahwa, atau bahkan tae' tama'kada tetapi payan lan katuoanta, kan muncul dari Mazmur 138 ini berisi tentang ucapan syukur Daud atas kasih dan kesetiaan serta pertolongan Tuhan kepadanya. Kalau kita membaca judul perikop ini, dikatakan di situ nyanyian syukur dalam kesesakan. Ya, itu yang saya sebut tadi bahwa bagaimana keadaan kita kalau seumpamanya ada doa, ada harapan kita yang belum menjadi nyata. Kalau Daud, baik dalam suka maupun dalam kesesakannya, ia menyanyikan dan menaikkan nyanyian syukur. Bagian pembacaan kita ini adalah Mazmur yang dituliskan Daud untuk memperingati peristiwa ketika ia berperang melawan orang Filistin. Kita bisa membandingkan dengan membacanya dari 2 Samuel pasal 5 ayat 17 sampai ayat yang ke-25. Mazmur ini ialah rasa syukur Daud kepada Tuhan, karena Tuhan menyelesaikan, membereskan perkara yang dialami. Bacaan firman Tuhan hari ini adalah nyanyian syukur dan sekaligus kesaksian saat Daud menyadari bahwa sungguh-sungguh kasih setia Tuhan yang begitu ajaib di sepanjang hidupnya. Karenanya Daud begitu ingin bersyukur kepada Tuhan dengan segenap hati dan bermazmur bagi Tuhan. Ia mau bersujud dan memuji nama Tuhan karena ia sangat-sangat menyadari kasih Tuhan. Saat ia berseru, Tuhan menjawab, bahkan menambahkan kekuatan dalam jiwanya. Dalam ayat yang ke-1 sampai ayat yang ke-3 pembacaan kita, Daud menuliskan mengapa dia bersyukur kepada Tuhan. Aku hendak bersyukur, aku hendak sujud ke arah bait-Mu dan bermazmur ke arah bait-Mu yang kudus serta memuji nama-Mu oleh karena kasih dan kesetiaan-Mu. Sebab Kau buat nama-Mu dan janji-Mu melebihi segala sesuatu. Pada hari aku berseru, Engkau menjawab aku dan menambahkan kekuatan dalam jiwaku. Itu yang dituliskan atau yang diungkapkan. Mengapa Daud bersyukur kepada Tuhan? Mengapa Daud merindukan bait Tuhan yang kudus untuk memuji nama Tuhan di tengah-tengah, di hadapan para ilah? Yang dalam terjemahan baru, Allah huruf kecil dirubah nasang mau menjadi kata ilah untuk mempertegas kepada kita posisi ilah di hadapan Tuhan. Ilah tidak ada apa-apanya di hadapan Tuhan. Karena itu Daud mengatakan, "Aku hendak bersyukur, aku hendak sujud ke arah bait-Mu yang kudus di hadapan para ilah bangsa-bangsa." Alasannya, pertama, karena kasih dan kesetiaan Tuhan. Karena Tuhan membuat nama-Nya dan janji-Nya melebihi segala sesuatu. Daud mau mengatakan bahwa tae' tu la dipasejajarkan, tae' tu la dipasibanding-bandingkan, ibaratna ke la dipasibandingi, tae' tu la dipasibandingkan. Tidak ada yang setara dengan Engkau, tidak ada yang sebanding dengan Engkau, ya Allah. Jadi nasaksikan tongan lan katuoanna kalianna to, iamoto na rampo sia ussorong kalena ma'kurre sumanga' dio olo. Dia juga bersyukur karena ia merasakan bahwa ketika ia berseru, Tuhan menjawabnya. Dan juga Tuhan tidak pernah meninggalkannya, bahkan menambahkan kekuatan, semangat dalam jiwanya. Ya, bayangkan ya, ketika ia berada dalam kesesakan, tetapi Tuhan ada bersama-sama dengan dia, menepati janji-Nya, menepati kasih-Nya, dengan setia membimbing dan menuntunnya, sehingga meskipun ia dalam kesesakan, ia seperti ibaratnya memperoleh kekuatan ekstra dari Tuhan. Dalam hal apa kasih setia dan janji Tuhan yang, kalau kita memperhatikan ayat yang ke-7 pembacaan kita, kasih Tuhan dan janji Tuhan itu nyata saat ia dalam kesesakan. Dia bersaksi bahwa Tuhanlah yang melindungi dia. Tangan Tuhan terulur baginya. Tuhan menjaga hidupnya. Dan lebih dari semuanya itu, Tuhan menyelamatkan hidupnya. Orang yang berseru dan mempercayakan hidup sepenuhnya kepada Tuhan akan menyaksikan kemurahan dan kebesaran kasih Tuhan dalam hidupnya. Lako kita to ma'patongan, la takanassai lan katuoanta tu ianna. Betapa Tuhan baik bagi kita. Betapa Tuhan mengasihi dan menyayangi kita. Banyak sekali perkara-perkara yang dinyatakan Tuhan dalam hidup ini. Bagi keluarga Tongkonan Tombang, salah satu perkara yang dinyatakan Tuhan bagi mereka adalah Tuhan memberkati dengan selesainya bangunan tongkonan ini. Pempiran-piran na' sipa'kada to matuangku nene'na Geral, apalagi tonna mane direncana la dipabendan te tongkonan. Salah satu hal yang saya simpan dalam memori saya mengenai kesaksian orang tua kekasih Nenek Geral, te kayu dirempun. Den tu dipercaya tetapi mempergunakan salah kepercayaan yang diberikan kepadanya. Akhirnya boleh dikata, iate segala sesuatu tu la dipakena, boleh dikata dimulai lagi dari nol, meskipun ya den sia tu apa dipasangka dolo sadiamo inde te, tapi itu tidak seberapa dibandingkan yang dibutuhkan. Tetapi keluarga tidak pernah berhenti dan putus asa untuk berusaha. Dan salah satu hal yang selalu dan senantiasa dilakukan adalah berdoa kepada Tuhan. Beberapa kali saya datang berdoa di sini dalam rangka persiapan pembangunan rumah tongkonan ini. Pa ianna la direken-reken tu apa narasakan keluarga, la'bipa na iatu tatirona totemo. Ke sirampun-rampun komi sipaccerita, mipokada tu lanna penaammi diona pa'tunduan sia passakkena Puang Matua mempayan lan te inan iate. Luar biasa. Tetapi amat luar biasa lagi kasih dan kemurahan Allah bagi kehidupan kita yang dibagi secara menyeluruh, secara rata bagi kita. To ma'patongan lako kaleta. Kumua inang liu napakaboro'ki' ullendu'i kamamaseanna lan Puangta Yesu Kristus lako tolino. Kita menikmati hidup di dunia ini, tetapi segala sesuatunya suatu waktu kita akan tinggalkan. Tetapi satu yang akan kekal dalam kehidupan kita adalah kebersamaan bersama Tuhan. Bagian firman Tuhan saat ini mau mengajak kita untuk melihat dengan jelas dalam hidup ini tentang kasih dan kesetiaan Tuhan itu. Semua pengalaman yang dialami dan dirasakan oleh pemazmur mendorong hatinya untuk bersyukur dan bersukacita di hadapan Tuhan. Karena itu, bagi keluarga di tempat ini, kiranya semua pengalaman dan juga kasih setia Tuhan yang dialami di tempat ini mendorong keluarga untuk selalu bersyukur kepada Tuhan dan percaya kepada Tuhan untuk selama-lamanya. Apa yang dialami oleh pemazmur dalam pembacaan kita atau Daud dalam pembacaan kita mendorong juga hatinya untuk mengajak orang lain bersyukur kepada Tuhan Dalam ayat 4 dan ayat yang kelima dikatakan, "Hendaklah semua raja di bumi bersyukur kepada-Mu, ya Tuhan. Hendaklah mereka bernyanyi tentang jalan-jalan-Mu, karena mereka telah mendengar janji dari mulut-Mu. Sebab kemuliaan Tuhan, dan juga Ia selalu melihat Tuhan dan mengenal kita." Tuhan tidak pernah meninggalkan kita. Tuhan melihat semua orang, bahkan dalam pembacaan kita dikatakan, orang hina sekalipun, tu ma'din tae' tau sele, padio pintorona Puang Matua, berharga di hadapan Tuhan. Bapak, Ibu, dan saudara-saudara yang kekasih dalam Yesus Kristus. Pernahkah kita menyadari betapa besarnya kasih setia Tuhan dalam hidup kita? Kalau saya bertanya tentang ini, tentu kita akan mengatakan ya. Na iamo te tapogau' totemo. Sadarkah kita bahwa Tuhan telah dan akan terus menopang dan memelihara hidup kita setiap hari? Apa pun keberadaan kita yang kita hadapi, kita akan mempercayakannya sepenuhnya kepada Tuhan yang tidak pernah berubah, yang kesetiaannya kekal. Karena itu, taruhlah hidup ini dalam tangan-Nya dan selalu percaya bahwa Ia akan menyelesaikan, Ia akan mengerjakan apa yang perlu bagi kebaikan setiap umat yang dikasihi-Nya. Dan jangan pernah berhenti atau lupa berdoa, karena Tuhan tahu segala, bahkan sudah mengatur semuanya. Ayat 8 pembacaan kita, dan juga kita bisa bandingkan dengan membaca 2 Samuel pasal 5 ayat yang ke-19 dan ayat yang ke-23 dan 24. Ketika Daud menghadapi orang Filistin, dia tidak tampil dengan kehebatannya sebagai seorang raja, karena ketika itu dia adalah raja atas orang Israel dan dia pemimpin besar. Tetapi apa yang dia lakukan? Dia datang bertanya kepada Tuhan, berdoa kepada Tuhan. "Apakah yang harus aku lakukan? Apakah aku harus maju melawan orang Filistin? Akan Kau serahkankah mereka ke dalam tanganku?" Dan Tuhan menjawabnya. Tuhan menjawab Daud, katanya, "Majulah, sebab Aku pasti akan menyerahkan orang Filistin ke dalam tanganmu." Setelah semuanya itu, ketika orang Filistin maju sekali lagi dan mau mencari, hendak melawan Daud dan bangsanya, Daud tidak bangga dengan kemenangan yang telah diberikan kepadanya, tapi dia kembali bertanya kepada Tuhan. Tuhan berkata, "Janganlah maju." Tuhan memberikan petunjuk-petunjuk kepadanya. "Lakukan ini, lakukan ini, dan sebagainya. Akulah yang akan bertindak." Dan kemudian Tuhan sendirilah yang keluar untuk berperang, berdiri di depan, memukul kalah tentara orang Filistin. Menjadi peringatan bagi kita, Bapak, Ibu, Saudara-saudara, bahwa sungguh kita terbatas di hadapan Tuhan. Karena itu, jangan pernah berhenti bertanya dan bertanya kepada Tuhan melalui doa, melalui pengharapan kita. Karena Tuhan akan mengerjakan dan menyelesaikan pekerjaannya untuk kita sesuai dengan yang dirancangkan. Sebagaimana yang telah disaksikan oleh keluarga besar di Tongkonan Tombang di tempat ini. Doa dan harapannya sudah didengarkan oleh Tuhan. Iatu pangandomi, pengkamoyami, sia rannummi diona te bangunan iate, naperangimo Puang Matua. Napebalimo Puang Matua. Pa tae' la ma'ambe ke tontu rannunta pangandota lako Puang Matua. Sangadinna la tontong mempaya tu lan katuoan iate. Tu rannunta sia pangandota lako Puang Matua belanna ia manna ia bisa untaban sia la umpapayan tu la umpabuttunna kameloan lako kaleta massola nasang. Hanya Dia yang bisa mengerjakan hal yang terbaik bagi hidup kita. Karena itu, Bapak, Ibu, dan saudara-saudara, segenap keluarga di Tongkonan Tombang, kita bersyukur kepada Tuhan oleh karena kasih karunia-Nya. Kita bersyukur kepada Tuhan karena Tuhan selalu terbuka untuk kita. Kita bersyukur kepada Tuhan karena Tuhan senantiasa memberikan janji-Nya kepada kita, sebagaimana dituliskan dalam ayat yang ke-8 pagi ini. Tuhan akan menyelesaikan segala-galanya bagimu. Segala-galanya menyangkut umur, keseluruhan kehidupan. Bahkan Tuhan telah menyelesaikan keselamatan untuk kita sekalian. Inilah pelajaran firman Tuhan melalui perenungan kita hari ini. Kiranya keluarga besar di Tongkonan Tombang di tempat ini senantiasa mensyukuri kemurahan Tuhan dalam hidup mereka, senantiasa menyatakan rasa syukur dan kerinduan kepada Tuhan, karena Tuhan setia dan Tuhan penuh kasih dalam jalan-jalan-Nya. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Tuhan Yesus memberkati keluarga besar Tombang di tempat, Tongkonan Tombang di tempat ini, baik yang hadir saat ini pun yang tidak sempat hadir oleh karena berbagai macam halangan. Tuhan dimuliakan dan selamat bersukacita, selamat bersyukur. Amin. Sungguh indah firman Tuhan yang boleh kedengaran pada saat ini. Dan biarlah firman Tuhan ini mengajak kita untuk senantiasa bersyukur di dalam menjalani kehidupan yang Tuhan masih anugerahkan. Kita akan menyatakan ungkapan syukur kita atas berkat Tuhan yang Tuhan senantiasa nyatakan di tengah-tengah kehidupan kita. Olehnya itu, kita akan menjalankan persembahan dan firman Tuhan dari Mazmur 30 ayat 5. Firman Tuhan, "Nyanyikanlah mazmur bagi Tuhan, hai orang-orang yang dikasihi-Nya, dan persembahkanlah syukur kepada nama-Nya yang kudus." Sambil persembahan dijalankan, kita akan menyanyikan Syukur pada-Mu ya Allah atas segala rahmat. Syukur pada-Mu ya Allah atas segala rahmat-Mu. Syukur atas kecukupan dari kasih-Mu penuh. atas perhimpunan yang memberi sejahtera, syukur atas kekuatan kala duka dan kesah, syukur atas pengharapan kini dan selamanya. Kita ulang ayat 1. Ya Allah, atas rahmat-rahmat-Mu, syukur atas kecukupan dari kasih-Mu penuh, syukur atas pekerjaan walau tubuh pun lemah, syukur atas kasih sayang dari sanak dan teman. Syukur atas bunga mawar, harum indah tak terbit. Syukur atas awan hitam dan mentari berseri. Syukur atas suka duka yang Kau beri tiap saat, dan firman-Mulah pelita agar kami tak sesat. Syukur atas keluarga penuh kasih yang mesra. Syukur atas perhimpunan yang memberi sejahtera. Syukur atas kekuatan kala duka dan kesah. Syukur atas pengharapan kini dan selamanya. Kita akan masuk dalam doa syafaat. Dalam doa syafaat ini, kita akan bersama-sama berdoa untuk keluarga besar di Tongkonan Tombang di sini, dan terlebih dahulu saya mohon maaf jika nanti dalam penyebutan nama ada yang tidak terlalu tepat sesuai dengan yang dimaksudkan. Kita berdoa. Allah Bapa yang Maha Baik dan Maha Kasih, kami memuji dan memuliakan Engkau bersama dengan keluarga besar Tongkonan Tombang di tempat ini, atas sukacita dan rasa syukur yang dialami dan dirasakan untuk kebaikan dan kemurahan Tuhan. Terima kasih untuk firman-Mu yang telah diberitakan menjadi dasar dalam ungkapan syukur bersama dengan keluarga siang ini. Kiranya Roh Kudus menolong dan menuntun kami, memampukan kami untuk memaknai dan amat terlebih melakukan dalam kehidupan kami dalam firman ini, sehingga kami benar-benar percaya dan bersyukur senantiasa kepada Tuhan, baik suka maupun duka hidup yang kami jalani, karena sungguh tak terukur kasih dan kemurahan Tuhan, bahkan Tuhan dalam hidup kami tiada tandingannya. Dalam kebersamaan kami siang ini, Tuhan, kami menaikkan luapan syukur dan sukacita kepada-Mu atas anugerah dan kasih-Mu bagi keluarga besar di Tongkonan Tombang di sini. Sehingga sejak awal perencanaan pembangunan Tongkonan Tombak dalam pekerjaannya, semuanya boleh dilalui dalam tuntunan dan kasih Tuhan, dan hari ini boleh selesainya siap untuk dihuni. Kiranya Tuhan memberkati Tongkonan Tombak ini. Di dalamnya keluarga menyatakan cinta kasih satu dengan yang lain, menaikkan doa dan pengharapan kepada Tuhan, dan hidup bersekutu senantiasa dalam rasa syukur atas kasih dan anugerah Tuhan yang senantiasa mengalir bagi kehidupan keluarga Tongkonan Tombak. Terima kasih Tuhan untuk semua penyertaan-Mu. Terima kasih juga untuk orang yang Engkau beri kepercayaan, yang dipercaya oleh keluarga untuk mengerjakan bangunan ini, boleh bekerja dengan baik. Dan kiranya Tuhan juga memberkati dalam pekerjaan selanjutnya, di mana pun Tuhan mengizinkan untuk bekerja dan berkarya. Berkatilah rumah tongkonan ini, Tuhan, sehingga boleh difungsikan sebagaimana mestinya. Amat terlebih dari dalamnya Tuhan dimuliakan senantiasa. Dalam rangkaian syukur atas selesainya Tongkonan Tombak, kami mau berdoa untuk segenap rumpun keluarga dalam keluarga di Tongkonan Tombak di sini. Kami mau berdoa untuk orang tua kekasih Nenek Andro, Nenek Ance, Nenek Lefri, Kakek Pastor, keluarga Nenek Rika, Nenek Gero, dalam kehidupan dan dalam masa tua mereka. Tuhan kiranya memberkati dan melindungi senantiasa. Berikan kekuatan, semangat bagi mereka dalam menjalani kehidupan dan keberadaan mereka, terlebih dalam masa tua masing-masing. Kiranya tetap dalam lindungan Tuhan, pengasihan Tuhan, mengalami cinta kasih dari anak-anak, cucu, bahkan segenap rumpun keluarga. Kami mau berdoa, Tuhan, untuk rencana selanjutnya keluarga besar Tongkonan Tombak, untuk rencana-rencana yang akan dikerjakan ke depannya. Kiranya Tuhan memberkati dan senantiasa mengawali mereka dalam segala perencanaan mereka. Sehingga apa pun yang direncanakan seturut kehendak Tuhan, sebagaimana firman-Mu, Tuhan akan menyertakan, bahkan Tuhan akan menyelesaikan semua. Bapa di sorga, kami mau berdoa untuk keluarga Nenek Vito di mana pun berada, anak cucu, keluarga besar Nenek Lene, keluarga besar Nenek Sampe, keluarga besar Nenek Rosman, keluarga Nenek Kadempon, bahkan semua rumpun keluarga besar Tombang di mana pun mereka berada. Tuhanlah yang akan mengasihi dan melindungi mereka dalam kehidupan masing-masing, baik jauh maupun dekat, dalam pekerjaan masing-masing, dalam keluarga masing-masing. Sukacita dan tuntunan Tuhan dialami dan dirasakan senantiasa. Secara khusus juga kami mau berdoa untuk Octavianus Mantung dalam pekerjaannya yang sudah kami percaya. Tuhan tunggu dia di sana dalam pekerjaannya bersama dengan rekan-rekan kerja. Kiranya Tuhan berikan keamanan, kenyamanan bagi dalam menjalani Dan juga Tuhan kami menghimpun dalam doa Ibu Agustina Romisi dalam perawatan di rumah sakit. Kiranya Tuhan memberikan semangat bagi Ibu Romisi dalam menjalani proses perawatan ini, bahkan segala penanganan yang diberikan kepadanya. Doa dan harapan kami bersama dengan teman-teman bahwa Ibu Romisi akan sembuh dan kembali oleh semua, baik dalam keluarga, dalam persekutuan, dalam masyarakat, dan juga dalam kerja. Bapa kami dalam Yesus, keluarga yang tidak sempat hadir pada saat ini, dalam sukacita bersama yang kami alami, yang boleh berjumpa saat ini, sungguh menjadi bahagia, kebahagiaan yang luar biasa bagi kita. Sebentar kami akan berpisah satu dengan yang lain dari tempat ini. Tuhan akan memberkati. Terima kasih Tuhan untuk semua kebaikan kebaikan dan juga kami bersyukur untuk persembahan yang telah kami nyatakan. Kiranya berkenan bagi Tuhan dan semuanya untuk hormat kemuliaan Tuhan. Kami berdoa untuk bangsa dan negara kami. Kami berdoa untuk pemerintah kami. Kami berdoa untuk kebersamaan kami dalam masyarakat di Kelurahan Tungku Masakki di sini. Kiranya Tuhan tetap mengasihi dan memberkati kami semua. Inilah doa syukur dan permohonan kami. Dengarkanlah dan sahutilah kami, namun bukan kehendak kami yang jadi. Kami sampaikan doa ini kepada Bapa di sorga dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami, yang telah mengajar kami berdoa demikian. Bapa kami yang di sorga, dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak di bumi seperti di sorga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah bawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Karena Engkau mempunyai kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Kita lakukan MWNS 124, berkati dan ampuni kami. Berkati dan lindungi kami. Tuntunlah jalan hidup kami. Engkaulah Allah yang berkuasa. Bimbinglah kami selamanya di dalam damai sejahtera-Mu. Amin. Segenap rumpun keluarga besar Tongkonan Tombang di tempat ini dan kita semua yang boleh hadir, pergilah dan jalanilah kehidupan ini dalam tuntunan kasih Tuhan. Percayalah bahwa Tuhan akan mengerjakan bagi kita segalanya yang akan mendatangkan kebaikan dan keuntungan bagi kita. Karena itu, percaya dan berharaplah hanya kepada-Nya saja. Arahkan hati kamu kepada Tuhan dan terimalah berkat. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Amin. Kita melakukan nyanyian syukur, Inilah Rumah Kami. Lako Ibu Pendeta, Sekolah Penatua Deken. Si Pendeta nangkan si Oh iya, padudu-dudui pito. Padudu-dudui pito, siapa tahu jodoh. Anu, ada jodoh. Bisa lagi sama ilu. Diwawancarai to mina. Tandai bang mai, Pak. Oke. Oh ya, tinde padudui lako. Kutiro male membuni, oh. Winde, yonge, yo to lentek kue. Membuni. Oh, sini mako. Pulang. Oke, mantap. Mantap. Keluarga Alang, patigalarkan meja di palan tengah. Na dibuka, tama male duduk simisa. Susi buka bang siapa, oke. Dot ero koto kuma, ya ke lendukna, dipa'bengan sama buku. Jadi mangka kenal keputusan kumua, tak ini kilang lan itu biasa lan to nika batu syukuran, biasa ki den se ma'lotong-lotong. Iya. Ke bisa i ta hindari to, sebab lagi ka parannuan den se ma'lotong-lotong. Yo. Terus, mangka duka ki pokada to sangallo kumua, iatu kelompok tani kita, dipokada kumua, la kareki jadwal. Cuma iate iono mai, tatta kita mulen penyuluh. Jadi, kemudian saya penyuluh mereka jadwal, kita kelompok tani, ketua, supaya anggota ta rokko, tapasalinna, sitammu ibu penyuluh. Jadi mohon kepada ibu penyuluh, ta fotokopi to, jadwal ta masing-masing kelompok. Ya. Sulang Ketua, sekadar pira-pira keperintah informasi ko kita berpenjelasan. Betul ya, terus semangat. Atu mekatama acara ma'darru'na, iamotu sangbuku kada, sangpakitana bisara, jomai keluarga. Tu la nabendanan torro tomatuanta Nenek Irin, lako Nenek Irin disorongan lako. Sitonganna denpa tu torro tomatuangki, nampa nampui te mali'ki tama te tarampak kaparannuan sitena inde lando longa tu mangkamo. Apa ko napokadamo Pak Riona ko nene'na Irin, ia di nene'na mo. Dolo mi kukua salama' marampa' lako kita massola nasang. Anggenna tu pada-pada rampo te mai keluarga tu sipulung lan te tarampak kaparannuan. Sitetena inde bangunanmo tu ma'din dikua dipasoro' tukangmo. Nasidannimo pa situru' ada' lan te tondok. Na dolo mi kukatabe' lako majelis jemaat Buntu Masakke sola sangayokana, kukua duka tabe' lako torroan pekapuangan, torroan indo', torroan ambe', la'biraka lako keluarga tu pada-pada rampo tanda sa'bi te bangunanta, inde tongkonanta, tu disanga dikua disidannimo pa, berarti dikatongannimo dikua ko iate bangunan mangkamo, kita sudah terima kunci. Dikua kikua kurre sumanga' lako Ibu Pendeta, tu mangkamo nala katanan lan te inang kaparannuan, sitetena te pangando langngan to tumampata lako te bangunanta, nama'din mangka melamo, belanna passakkena Puang. Na kikua duka kurre sumanga' lako te mai keluarga tu ma'rencana, la'bira lako Nene' Geral tu disanga kumua tinggi tongan ia tu dedikasinna, motivasinna, tu bisa mpulung keluarga. Naurunganni te bangunan bisa direncanakan, nadadi tu disanga Tongkonan Tombang. Dadi iate Tongkonan Tombang inde ma'din dikua ko motivasina Ne' Geral lako keluarga. Na aku te, ko batina mo pagongkang te, ma'tete io mai Saraba. Jadi iatu Saraba tallu tu anakna. Iya. Ko kami te meta. Kemudian kikua kurre sumanga' lako kita massola nasang tu pada-pada rampo lan te tarampak kaparannuan. Tu rampo saksikan te mai bangunanta tu mangkamo. Iare kumua tena susi te tanpa campur tangan dengan Tuhan. Jadi kisanga mintu'na to kikurre sumanga'. La'bi lako te mai keluarga yang kerja sama dengan baik. Nama'din bisa tu keluarga inde mpila-pilai. Terutama io mai Ne' Geral. Bisa mpila-pilai te mai keluarga kumua ia la tapau to. Awal mulanya la susiki to. Naurunganni bisaki massedampa situru' ada'na ni lando longa. Iamotu tongkonanta inde Tombang. Iamotu tongkonanna Pagonggang. Iya. Jadi iato nene' nina kupokada ko dipasusu mo lako tongkonan inde to, inde tongkonanna Pagonggang. Iya. Jadi mintu'na kukua kurre sumanga' lako kita massola nasang tu pada-pada rampo lan te karampo kaparannuan, untanda sa'bi te tongkonanta tu mangkamo. Iya, napassakkena ora Puang, rapa-rapa na to tuang pata, anta massakke mairi' massola nasang kukambai pada mato, kurre sumanga'. Iya. Iamoto tu issi penaanna keluarga sisola rapu kalua', tu mangka nabendanan torro tomatuanta Nena' Irin, na dikua kurre sumanga'. Sitarru'na la mentamaki' istirahat, na marassan umpasakkai indo' PKK te lan patunna batang kaleta, kubendan lan tangngata massola nasang lan popu' te kasirampunanta lan te ma'tangnga allo totemo. Kumua aku te bendan lan ala'na massola nasang buda tu tang kamapuran, buda tu tang kapalambiran kuangkaran, denni bungang kada benanan pa'ulelean tang poina ninanna, kukua indena massossora rengnge, ka tontong sipagarri, ka tontong situntun tua, sitande paraya langngan olona Puang Matua. Salama' lako kita massola nasang, na dako' ke dako', kapantang koliki lalanta, na Puang mora tontong pamatoto'ki lan lua'gang katuoanta, ka tontong masakke sola nasang, mariu dinding, kurre sumanga'. Denpa informasi jomai Ibu Penyulu, tu la naparampo Ibu Berta Parinding, lako Ibu di sorongan apa. Iya, tabe' lako kita sola nasang. Denpa informasi dari kami penyuluh yang bertugas di Kelurahan Buntu Masakke. Ya, sesuai dengan yang disampaikan Pak Lurah tadi dan sesuai dengan kesepakatan kita pada tanggal 16 bahwa, ya, selama ini kami penyuluh menunggu informasi dan dari pengurus kelompok kapan kita melaksanakan pertemuan, tetapi karena pengurus kelompok manda' bangki' kua ko te pira tama pertemuan, tetapi tidak pernah diinformasikan kapan, akhirnya mengkotto mepare dan seterusnya. Dan melalui kesempatan ini kami sampaikan bahwa kami yang menyusun jadwal. Jadi jadwal itu kami sudah sampaikan ke pengurus kelompok tani yang ada di Kelurahan Buntu Masakke sebanyak tujuh kelompok tani, dan mulai besok jam 9 kita akan pertemuan kelompok tani untuk kelompok tani Tumanete, tanggal 20 besok kita akan melaksanakan pertemuan di tempat ini jam 9. Ya. Kutolepa, pertemuan kelompok tani besok untuk kelompok tani Tumanete akan dilaksanakan jam 9 di Tombang, di tempat ini. Kemudian selanjutnya untuk kelompok tani Totumbang akan dilaksanakan tanggal 21 Februari, kelompok tani Orisa tanggal 22 Februari, kelompok tani Kambira tanggal 24 Februari, kelompok tani Kondoran 25 Februari, kelompok tani Bena 26 Februari, dan kelompok tani Harapan 27 Februari. Semuanya itu jamnya jam 9. Jadi mohon kepada kita semua yang masuk dalam kelompok tani ini supaya kita hadir, kita boleh berbicara satu dengan yang lain tentang kegiatan-kegiatan kita. Mungkin itu saja dari kami petugas, dan terima kasih.